Naš čestiti gospodine, bud stanovi do istine, jer si slava naše dika i rimskoga stanja vika. O uzmožni Valerijane, štitu rimski na sve strane, slidit ćemo sa svim dilom, tvoj svit mudri našom silom, da se sa svim stare toga, sime puka karstijanskoga, zato Harlo čin da skupe naše po Peter biskupe, da u templu slavom mnogom svetilišće dadu Bogom. O svemogi Jupitere, koga milost svu se stere, najprije se molju tebi, jer najveći si na nebi. Tvoja kripo svaka more, gromom stresa zemlju i gore. Pa karstijane sve proklete, starte tvoje sile svete. Amen, amen, tako budi, kako srekan sve se zbudi. A ti Marta, svitli boje, po nas rimski judove, neprijate sapovali, da se ime tvoje slavi. Amen, amen, tako budi, kako srekan sve se zbudi. Ajme tugo, o Lovrinče, u Isusu Boži sinče, ko prisvjetlo tvoje tilo i zažgalje tašne milo. Voli draga meštra uze, ko uzbudi naše suze. Ko će sada dat mi svita i od bludna čuva svita? Ko će mene naučiti, ko žalosnu tišiti, kad izgubih ja Boga, draga sinka i meštra moga? Zahvaljavam o karstijane od vičnjega Boga strane, ki ste da nas to slišali bogoljubno terestali, koli hrabren sveti sisto s družbom dobi sveto misto. Ter vidi se još arvanje od ovega ništa manje, od Lovrinca Božjeg sluge i njegove družbe i druge. S blagoslovim Božjim pojte, drugi put nam opet dojte.